Քրիստոսով պատուական եղբայրներս եւ քոյրերս, կ'ողջունեմ ձեզ, ուր որ ալ կը գտնուիք, թող Աստուծոյ օրհնութիւնը հանգչի ձեր բոլորին վրայ։ Աստուծոյ որքան փառք տալու ենք, որ այս դեւերով լեցուն աշխարհի մէջ, որ մարդիկ անօրէնութեան մէջ օրէ օր աւելի կը խորանան, իր խօսքը ունինք մեր ձեռքերու մէջ եւ կրնանք սերտել, կարդալ, խորհրդածել, որպէսզի մեր հաւատքը ողջամիտ վարդապետութեան վրայ կառուցենք, այսպէսով թէ մենք ուրախ ըլլանք, առողջ գիտութիւն ունենանք, հասկնանք Աստուծոյ կամքը, գիտնանք ինչու կը հաւատանք, ինչի կը հաւատանք, ինչու համար Աստուծոյ կողմը անցնելով կը քալենք անոր հետ, ոչ թէ կոյրօրէն, որովհետեւ այդպէս ժառանգած ենք, քրիստոնեայ ծնած ենք, հապա գիտակցութեամբ, համոզումով անոր հետ կը քալենք, անոր համար կ'ապրինք եւ պատրաստ ենք մինչեւ իսկ անոր համար մեր կեանքը տալու։ Եւ այս Սուրբ Հոգիով կ'ըլլայ միայն։ Փառք կու տանք, որ կրնանք Աստուծոյ խօսքը սերտել եւ այսօր Տէրոջը շնորհքով պիտի շարունակենք Առաջին Թեսաղոնիկեցիս 5-րդ գլուխին 14-րդ համարէն։ Առաքեալը կ'ըսէ. «Եւ ձեզի կ'աղաչենք, եղբայրներ, անկարգ վարմունք ունեցողները խրատեցէք, վատասիրտները մխիթարեցէք, տկարներուն ձեռնտու եղէք, ամէնուն ալ երկայնամիտ եղէք»։ Այս նամակը, զոր կը մեկնենք կամ կը բացատրենք, առաքեալին առաջին նամակն էր ուղղուած եկեղեցիի մը, որ կռապաշտութենէ դարձած էին եւ եղած քրիստոնեաներ։ Եթէ պահ մը ետ երթանք, երեւակայենք անոնց կեանքը, մտայնութիւնը, վարքն ու վարմունքը, երբ հեթանոս էին, պարզ կը դառնայ մեզի, թէ ինչու համար Պօղոս այսպիսի պատուէրներ կու տայ անոնց։ 14-էն 22 համարներու մէջ 13 պատուէրներ կու տայ անոնց, որոնցմէ միայն չորսը մեր մեկնած համարին մէջ կը գտնենք։ Կը հաւատամ, որ իւրաքանչիւր տեղական եկեղեցի, հիմնապաշտ եկեղեցիներու մասին է խօսքս, զանոնք հաւնիք կամ ոչ, ծրագիր, կանոնագիր ու գրի առնուած հաւատամք ունենալու են, հիմնաւորուած Աստուածաշունչին վրայ։ Ու երբ մէկը կ'ուզէ անդամակցիլ այդ եկեղեցիին, յարգելու է եկեղեցիին ծրագիր կանոնագիրը, հաւատամքն ու սկզբունքները։ Կասկած չկայ, որ երբ առաքեալը կ'ըսէ. «Ձեզի կ'աղաչենք, եղբայրներ», ի մտի ունէր եկեղեցւոյ մէջ հասուն ու հաւատքի մէջ առողջ հաւատացեալները, զոր կը կոչուին երէցներ։ Անոնց պատուէր տալով կ'ըսէ. մէկ, անկարգ վարմունք ունեցողները խրատեցէք։ Որո՞նք են անկարգ կեցողները եւ ի՞նչ էր անկարգութիւննին։ Երկրորդ Թեսաղոնիկէի նամակի մէջ կը գտնենք պատասխանը։ Երկրորդ Թեսաղոնիկեցիս 3:11-ի մէջ։ 3:11։ Հոն կ'ըսէ. «Նոյնպէս ալ անոնց կիները ծանրաբարոյ ըլլան, ոչ չարախօս, հապա զգաստ, ամէն բանի մէջ հաւատարիմ»։ Անոնք են անկարգները, հոս աստեղի պարագան Թեսաղոնիկէի, որ գործ չեն աշխատիր։ Այս կ'ենթադրէ, որ անոնք ծոյլ են ու եկեղեցին վրայ բեռ կը դառնային։ Եւ հետաքրքիր, տունէ տուն կը շրջէին ու շատախօսութիւն եւ միգուցէ չարախօսութեամբ կը զբաղէին։ Այս ալ իրենց անկարգութիւնն էր։ Դժբախտաբար, միշտ գտնուած են մարդիկ, որոնք անկարգ վարմունք ունին եւ շարունակ խռովութիւններ կը ստեղծեն եկեղեցիին մէջ։ Հասուն հաւատացեալներ արդարութեամբ ու հաւասարակշռուած խրատելու են, միշտ, միշտ սէր ցուցաբերելով։ Երբ խրատուողը կը հասկնայ, թէ խրատողը զինք կը սիրէ, մեծ հաւանականութիւն կայ, որ դրական փոփոխութիւն յառաջ բերէ եւ ամէն բան կարգի կը դրուի։ Երկրորդը, պատուէրը, կ'ըսէ. վատասիրտները մխիթարեցէք։ Եկեղեցին մէջ միշտ վախկոտներ գտնուած են։ Քաջ եւ հասուն հաւատացեալները այդպիսիներուն քաջալերելու են, որպէսզի անոնց վախերը փարատուին եւ իրենք եւս իրենց կարգին ուրիշներուն զօրացնեն եւ ըլլան կորովաբան եւ քաջալերող։ Վախկոտութիւնը, նոյնիսկ եթէ ոմանց բնաւորութիւնն է, Տէրը կարող է փոխել զանոնք, եթէ յօժարին փոխուելու։ Կարգ մը մարդիկ շատ գոհ են իրենց բնաւորութենէն, թէեւ ուրիշներուն վնաս ալ կը հասցնեն, բայց կ'ըսէ. «Այս բնաւորութիւնս է, ես այսպէս ծնած եմ, այսպէս ալ կը մեծնամ» եւ այլն։ Բայց Աստուած կարող է բնաւորութիւններ փոխելու, պայմանաւ որ հասկնայ անձը, որ իր բնաւորութիւնը լաւ չէ, եւ թոյլ տայ որ փոխէ, Աստուած փոխէ։ Երրորդ պատուէրը՝ տկարներուն ձեռնտու եղէք։ Հայերէն տկարներուն բառը թարգմանուած է։ Յունարէն բնագիրը ասթենիս կ'ըսէ, ասթենիս բառին թարգմանութիւնն է։ Ասթենիս կը նշանակէ հոգեպէս հիւանդ։ Մէկն է, որ շարունակ անտրամադիր վիճակ մը ունի։ Առաքեալը կը պատուիրէ, որ այդպիսիներուն ձեռնտու ըլլալ։ Ձեռնտու։ Յունարէն բնագիրը կ'ըսէ աստեխեստէ, աստեխեստէ, որ կը նշանակէ դիմացէք նպաստաւոր ըլլալով։ Անոնց վիճակը տեսնելով դիմանալ ու ոչ թէ սրդողիլ կամ անպիտան անձիկ նկատել եւ օգնող դառնալ այդպիսիներուն։ Քրիստոնէական կեանքը ուրիշներուն տալ ու տրուիլ կ'ենթադրէ, ձեռնտու ըլլալ հոգեպէս եւ բարոյապէս, որպէսզի անոնք ալ ոտքի կանգնին։ Չորրորդ պատուիրանքը՝ երկայնամիտ եղէք կ'ըսէ։ Յունարէն բնագիրը մաքրոթիմիթ է, մաքրոթիմիթ է, որ կը նշանակէ տիրող ճնշումի տակ չվարուիլ։ Հաւատացեալներու միջեւ երբեմն բախումներ տեղի կ'ունենան, բնական է, որ անոնք ճնշումի տակ զիրար կը պատասխանեն։ Երկուքէն ով աւելի հոգեւոր է եւ Քրիստոսի միտքը ունի, ան երկայնամիտ կ'ըլլայ։ Ճնշումի տակ չվարուիր, չխօսիր։ Ո՞ւր կրնանք գտնել երկայնամտութիւնը։ Ճշմարիտ սիրոյ մէջ։ Կը կարդանք. «Սէրը երկայնամիտ է»։ Սուրբ Հոգիին ազդեցութեան տակ ապրող հաւատացեալը երկայնամիտ է։ Կարդացէք Գաղատացիս 5:22։ Ուստի, երկայնամիտ ըլլալով, տիրող ճնշումներու տակ վարմունք չ'ունենար։ Այսպէսով ան կը նմանի իր երկնաւոր Հօրը։ Շատ մը անձերու հանդիպած եմ, որոնք Սուրբ Հոգի կը հոլովեն, որպէս թէ անոնց լեցունութիւնը Սուրբ Հոգիով լեցուած եւ բարձրագոյն վիճակներու հոգեւոր մակարդակի վրայ կը գտնուին, այդպէս կը կարծեն։ Սուրբ Հոգիով լեցուած կը կարծեն, սակայն փոքր ճնշումի տակ անապաշխարներէն աւելի վատ արտայայտութիւններ կ'ունենան։ Եթէ Սուրբ Հոգիով կը լեցուինք, այսինքն Սուրբ Հոգիին ազդեցութեան տակ կ'ապրինք, ճնշող ճնշումներու տակ չենք արտայայտուիր։ Աստուած ալ մեր թերութիւններուն եւ յիմարական արարքներուն եւ յամառութիւններուն երկայնամիտ կ'ըլլայ։ 15-րդ համարն ալ կարդանք, կ'ըսէ. «Զգուշացէք, չըլլայ որ մէկը չարութեան փոխարէն չարութիւն հատուցանէ մէկուն, հապա ամէն ատեն բարիք ընելու ետեւէ եղէք, թէ իրարու եւ թէ ամէնուն»։ Մեր Տէրն ալ զգուշացուց վրէժխնդրութենէն։ Հին ուխտի տնտեսութեան մէջ որոշ օրէնքներ տրուեցան վայրագութիւնը, վրէժխնդրութիւնը չտարածուելու համար։ Լսեր էք որ ըսուեցաւ. «Աչքի տեղ աչք ու ակռայի տեղ ակռայ», սակայն ես ձեզի կ'ըսեմ. «Չարին հակառակ մի կենաք», ուսուցանեց Տէր Յիսուս։ Շնորհքի տնտեսութեան մէջ քրիստոնեաներուն տրուած ուսուցումը եւ պատուէրները տարբեր ու աւելի դժուար է զանոնք գործադրելը։ Սակայն Տէրը իր ուսուցումին հետ միասին զօրութիւնն ալ հայթայթած է մեզի Սուրբ Հոգին միջոցով գործադրելու այն ինչ որ մեր Տէրը կը պատուիրէ։ Անշուշտ, Սուրբ Հոգւոյն բնակութիւնը չունեցող մարդուն համար Տէրոջը պատուէրները խորթ կը թուի, չըսելու համար անընդունելի։ Առաքեալը այս պատուէրը կու տայ եկեղեցիին, որ զգոյշ ըլլայ եւ չարութիւնով չփոխարինէ մեզի չարութիւն ընողներուն։ Յստակ չէ, թէ արդեօք առաքեալին ականջին հասած էր, որ ոմանք եկեղեցի մէջ չարութիւն կ'ընեն։ Միգուցէ չարութիւն ընողներ երբեք չկային։ Մեզի համար յստակ է, որ Սուրբ Հոգին ներշնչեց իր ծառան, որպէսզի յիշեալ խօսքերը արձանագրէ։ Կարեւորը, ինչ որ ողջամիտ վարդապետութիւն եւս կը հաստատէ, չարութիւն ընողներուն չարութեամբ չփոխարինել, ունենալ լայն սիրտ մը, համբերելու, յօժարիլ Աստուծոյ պատուէրին հնազանդելու եւ Տէրոջը յանձնել ստեղծուող պարագան ու անոր միջամտութիւնը խնդրել։ Երբ Տէրը կը տեսնէ, որ մենք անոր յանձնած ենք եւ իր միջամտութիւնը կը խնդրենք, երբ կը տեսնէ, որ տրամադրուած ենք անոր կամքը կատարելու, ան խոստում ունի։ «Զիս փառաւորողները պիտի փառաւորեմ», կ'ըսէ։ Իսկութեան մէջ, չարութիւն ընողին պէտք է տեսնել մէկը որպէս թէ հիւանդ է եւ աշխատիլ բուժել զայն։ Եթէ մենք ալ չարութիւն ընենք, անոր մակարդակին իջած կ'ըլլանք։ Յովհաննէս Ոսկեբերան կ'ըսէ. «Կրակը կրակով չես կրնար մարել, այլ ջուրով»։ Եթէ հաւատացեալը ջուր թափողի դերը կատարէ, դիմացինին վրայ դրական ազդեցութիւն պիտի թողէ եւ մինչեւ իսկ զայն ապաշխարութեան առաջնորդելու հաւանականութեամբ։ Հռոմայեցիս 12:19-էն 21-ը կ'ըսէ. «Սիրելիներ, վրէժխնդրութիւն մի ընէք ձեր անձերուն համար, հապա բարկութեան տեղ տուէք, վասն զի գրուած է. "Վրէժխնդրութիւնը իմս է, ես պիտի հատուցանեմ", կ'ըսէ Տէրը։ Ուստի, եթէ քու թշնամիդ անօթեցեր է, հաց տուր անոր, եւ եթէ ծարաւ է, ջուր տուր անոր, քանզի զայս ընելով անոր գլխուն վրայ կրակի կայծեր պիտի դիզես։ Չարին չարէն մի յաղթուիր, հապա բարիով յաղթէ չարին"։ Այս առնչութեամբ Պետրոս Առաքեալ եւս լաւագոյն խրատը կու տայ, իր նամակին մէջ կ'ըսէ, Առաջին Պետրոս 3:9-էն 11։ Կ'ըսէ. «Չըլլայ որ չարութեան փոխարէն չարութիւն հատուցանէք, կամ նախատինքի փոխարէն նախատինք, այլ ընդհակառակն օրհնեցէք, գիտնալով որ այս բանին համար կանչուեցաք, որպէսզի օրհնութիւն ժառանգէք։ Վասն զի ան որ կ'ուզէ կեանքը սիրել ու բարի օրեր տեսնել, իր լեզուն թող դադրեցնէ չարութենէ ու իր շրթունքները նենգութիւն խօսելէ։ Չարութենէ ետ քաշուի ու բարութիւն ընէ, խաղաղութիւն փնտռէ եւ անոր ետեւէ երթայ»։ Շարունակելով Պօղոս Առաքեալ կ'ըսէ. «Ամէն ատեն բարիք ընելու ետեւէ եղէք, թէ իրարու եւ թէ ամէնուն»։ Հաւատացեալին սկզբունքն է բարիք ընել ու ոչ թէ չարիք։ Աստուծոյ կամքն ալ այս է։ Եթէ կարդանք Առաջին Պետրոսի նամակին երկրորդ գլուխը, հոն կ'ըսէ Առաջին Պետրոս 2:15-ի մէջ, կ'ըսէ առաքեալը. «Վասն զի Աստուծոյ կամքը այս է, որ բարեգործ ըլլալով անխելք մարդոց տգիտութիւնը պապանձեցնէք»։ Իսկ Եփեսացիներուն նամակին մէջ ալ հոն առաքեալը կ'ըսէ Եփեսացիս երկրորդ գլուխին մէջ, 10-րդ համար. «Վասն զի մենք անոր ձեռագործն ենք, Քրիստոս Յիսուսով ստեղծուած բարի գործերու համար, որոնց Աստուած առաջուընէ պատրաստեց մեզ, որպէսզի անոնց մէջ քալենք»։ Որքան փառք կու տանք, սիրելիներ, որ Աստուած իր կամքը յայտնած է եւ բարիք ընելը մեր առաքելութեան մէջ մեծ բաժինն է, մեծ մասն է։ Թող Աստուած օրհնէ ձեզ, ուր որ ալ կը գտնուիք, եւ այս ճշմարտութիւնները մեր սրտերու մէջ տեղ գտնեն եւ պտուղ բերեն իր փառքին համար։ Ամէն։